Donc, bonjour à tous, je vais vous expliquer comment on peut créer des fossés facilement et rapidement avec pareil un spline et des scripts. Donc pour commencer, je vous mettrai ce dossier-là en lien dans un commentaire. Et dans ce dossier-là, vous trouverez le spline to river, qui est un, qui est un script qui permet de créer des rivières avec un spline, avec un dossier texture que vous mettez dans votre map aussi, avec le même lien texture water. Et ce script-là que vous pouvez mettre dans Giants, comme les autres tutos, la même manière de faire, vous le mettez, moi je l'avais mis dans celui-là, Spring to River. Une fois que vous avez mis ça, vous allez pouvoir lancer Giants. J'ai déjà lancé en précaution, et du coup vous pouvez faire comme ici. Je vais vous montrer comment faire des fossés juste ici, comme ceux-là que j'ai réalisé un peu partout au coin de la map, pour ajouter du réalisme. Donc ce que je vous conseille de faire, c'est déjà euh, d'avoir une certaine largeur pour mettre le feuillage. Parce que sinon ce sera trop près de la route, ça va creuser trop près, comment dire, ça va déséquilibrer votre route, vous allez avoir des creux un peu partout juste ici. Donc vous essayez juste avant, prenez une largeur qui correspond un peu à l'herbe à côté de votre fossé par exemple. Moi je vais faire un exemple juste ici, hop, sur une petite longueur. Une fois que vous avez ça, vous venez créer un spline. Comme d'habitude, CTRL B, hop, et là on dessine le fossé. Moi je le dessine comme ça. Ensuite ça, vous allez utiliser le script que je vous ai fait installer la dernière fois pour les routes. Ici on a un outil, c'est Splintools. Vous faites ça pour trouver les informations du spline et vous alignez le spline avec le terrain. Au cas où si jamais les points ils sont un peu au-dessus du terrain, parce que vous allez voir après quand on va choisir la profondeur du fossé, c'est par rapport aux points, et si ces points-là sont trop hauts, le fossé, genre le premier point il sera très bas et après il sera plus de la même profondeur le fossé en gros. Ça va être un peu bizarre. Donc une fois que ça c'est fait, on va utiliser un script du jeu, donc fenêtre éditeur de script. Ici vous avez dans terrain celui-ci, et juste ici vous avez une local fonction. Donc ici moi c'est des valeurs que j'ai essayé quelques valeurs à tatillon à chaque fois. Donc moi je mets -0,8. Ici j'enregistre pas, je fais exécuter, je fais non. Là, ça m'ouvre cette petite fenêtre-là. Ça va être la largeur du fossé. Donc pareil, là, j'ai essayé plusieurs valeurs pour en arriver là. Donc ça va être 1 ma largeur de fossé, et là, c'est la distance où il aplanit le terrain. Donc je veux pas trop que ce soit aplani, sinon faut mettre plus profond pour qu'on voit une réelle différence. Donc je mets 1 et 1. Après, vous d'essayer en fonction de ce que vous souhaitez trouver. Générer. Hop. Et là, regardez, ça a creusé. Ça, on en a plus besoin. Et du coup, vous avez un fossé qui n'est pas très profond, et en même temps, vous n'avez pas cette déformation de terrain là qui s'applique vraiment au bord de la route. Vous pouvez peut-être réduire un peu la bande d'herbe aussi. Faut essayer à tatillon, mais en gros, c'est ça la méthode. Et ensuite de ça, on va créer la rivière qui va passer, enfin l'eau qui va passer dedans. Donc c'est avec le script que je vous ai fait télécharger juste avant. On fait spline to river. Donc là, on a la largeur de la rivière. Moi, je laisse à 10 par défaut. Là, on a sa vitesse. J'enlève souvent, parce qu'on n'a pas besoin qu'elle bouge forcément. C'est plutôt de l'eau stagnante que je laisse moi. Et je fais générer. Hop là, ça va me générer une rivière qui va être. Ça va vous générer un transform group, donc celui-ci, river. Et dans celui-ci, on va retrouver juste ceci. Et là, pour changer les valeurs, vous pouvez faire avec ça là. Ce sera pas trop précis, donc moi j'utilise souvent j'ouvre la fenêtre attribut et je modifie par tatillon aussi. -0,5. Vous voyez, on peut peut-être augmenter un peu, -8, pour qu'il y ait juste un fond d'eau, voilà, comme ceci.
Et là vous avez un fossé. Et après vous n'avez plus qu'à mettre de la grasse, de l'herbe à côté ou un peu dedans ou à le redécorer. Mais en gros ça peut vous faire, ça peut ressembler à ceci. Et si vous voulez faire un peu comme moi tu sais, au bord des routes, j'ai des, un mélange de plusieurs foliages. Ça, vous pouvez regarder sur YouTube, il y a des vidéos qui existent. Vous tapez genre procédural, placement procédural, et il va vous montrer, j'ai vu un tuto qui montre comment créer un procédural placement, et moi j'ai fait pour les foliages. Donc par exemple, dans mes foliages, je retrouve tout ça, et en fait quand je génère avec ce petit outil-là, regardez ça me dessine, c'est là où je veux tout, où je veux que mon mélange de foliage s'applique. Comme ça évite de... Ça change un peu de toujours mettre de la grasse et sinon ça fait un gain de temps au lieu de tout mettre les petits feuillages un par un. Donc moi c'est ce que je dis, mais vous pouvez trouver un tuto assez facilement sur internet qui vous explique comment faire. Et après vous n'avez plus qu'à enregistrer la map et vous avez un petit fossé comme ceci assez simplement. Merci d'avoir suivi la vidéo. Si vous avez d'autres questions, n'hésitez pas à me les poser. Je mettrai le lien du script dans les commentaires aussi. Merci à vous.